Gjera shumë shumë të aventi rëshje su barakës. I jek drumeske di kaso kë izrata kë i struje vesh tërperizni, si e gjithë tërperizni. I penal kë dhe më e amadit kë besimis, kë besim penal kë qik tërperiz, kë qik tabolo. I prastaj më dhe më, prastaj më nglal, veç i jak përshë një zasë i qëllë të harë. Si kja tjo, si në më pashtë, të kamesh i shkretë të rëllë. Sa të mirë, tjelo, kë tjetë gazë. Ka qenë oksilë, po se këtë dhe ne ka një bombë sa përta, në obliqë, primi të ka dhe fuzi, s'ka që ju kova, unë po të falim s'pasi sajle, a me qaj ke qaj, na qim s'pasi sajle. Në në shtanë të savore, gjiko dujtë të sprati. Oka jam i kunate në lopinë për peqavecë, me gjënza si jatë në sa të qeju së të tëve, gjënza si qaj e katër të të shpratë. Në gjënza të të vej, me misli sari ka kështu i vë jo në që. A i qaj në mes të që. Në këna gjërëtë, i bujë fër dy gjënza. I qaj në që. Ka të përri fuzbalë dhe hësa pokë. Nëse në do me së vëjësa. Këshmitë. Kale që e së një në shopesh. Së një dhe shopë dhe në ta besh më të kuhalë. Më cini kësë një mangjera në zakë. Ta besh në që. Sa të vesti si një dhe në pravë. Në që ke gjatë ka për më nëshë. Kalava që e ka që këtër u delë. A kava në anë i të ashtu këtër u delë. Kava si i e dinovish këtër i sanë. Treba za to da odgovara. Niko nije uzeo odgovornost.
se jak jate efta, pa desh dhuj rëma familje si sa ujri sajlam katër plemit. Ti pa nesku na qip. Hvala se ti bi ga devala. Samo, samo gëra qara sa qip. Dukur kira sa qik e kraj i pare sa qip. Sokres e stanisë. Ha? E stanisë sëm kres. Valoj, kad i kras ja, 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 ja kad i kras, ja kam kasa gjeneski. Gjamin ke qavri. Amare qavri një gjana në shkolla ka të janë në gollesh, je. O dujto e doktorja në ajamin, ta e konik një interesil për amin gjës o i risajlëm, ka të kampi Plemetina ka në gollesh. Social një pomosh një lamin, sose qëdleamin, një penin bare qavri si. Ajamin. Lam kolla projektora, najsë më zadovolë në kolla projektese. Von pende 2000 euro, a 2000 euro vrednost projekte nije ande ja menđe. Euro perspektiva kala. A kanak je sam, ano vrlo, vrlo teško, teško života ka te sarte penavtiče. Najamen nikakvi uslovi. A vi a mene rma so i risajloma ka te ano ka, ka far goliš, një gjenav so te qerami. Paj najamen. Škola që vren gjenaj. Doktorja men gjenaj. Kale s'ko se vit? The first return from the camp that happened, happened in 2001. Then the return continued throughout the years until the camp closure. So what we can say, the families that benefited from the social housing building, including some families who were able to procure properties in place other than home, they returned to place other than home. So te kera si kena amena ka ringa zhivoj dhe sa ki dja se amen nge kerdese su dhe ringa një magura, ne kam dham te gjas, ani magura, se na ne zhivo të su dhe ringa. Ani plemi tina si pola që s'hari të zhivoj dhe sa. Ljom të hana ka ringa një plemi tina, te kjerë në mëngë fali minerë. Mi smo nekoliko puta prije ovaj pokušali, čak ja sam i njima i ovako i pokušao da isteram iz te zgrade, isterao sam da, da, da idu u nove zgrade. I dan danas su pod ključevi ovaj stanovi u, u Maguri, nisu prihvatili da idu. End of 1999, there were 153 families with 782 members registered as camp residents end of 99. Except those, I think, nine families that are still in the barracks, all other families returned. Dan danas ja nisam ovaj zadovoljan, više puta idem, obilažem, oni ne drže čistoću, pošto treba stanovi prvo sami da drže čistoću, one traže neki pomoćni radnici tu da rade, pa čak smo imali i ovaj, dućane u novu zgradu prvu, ostavili smo to da dajemo stanove, malo kao kiriju, za tu kiriju da se drže stanovi. Neka vrata, neka prozor, da se drži i stepenice i sve. I međutim, nije i to, i to nisu htjeli da, da rade. Rade one prodavnice, ali ne plaćaju ništa kiriju, pošto kažu da nemamo. Ako ti kažeš nekome, nemoj, jer to je naša zgrada, on kaže, si ga napravio ti, jel tvoja zgrada? Koliko je tvoja, kaže, i to je moja. Znači, ima puno toga problema da, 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 da u vezi ove zgrade,
da ljudi ne shvaćaju da je to kolektivna zgrada. Kad bi bilo individualne kuće, to je bilo super. Ja znam da neće ići mnogo od jake nehigijene, biće neka epidemija ovde. Ko će uzeti odgovornost? Odgovorna opština nije odgovorna opština, nego opština ima preduzeće. Opštinska preduzeća koja drži čistoću, koja nosi smeće i baca tamo u deponiju gde ima. Ali međutim svaka familija treba da plati po 3,5 era ili 4,5 kako je cena. Međutim oni nisu prihvatili da se da plate. Sad međutim mi smo u tom procesu da nađemo neki izlaz ili da plati opština. Tu su 60 familije po 4 evra. 240 eura mesečno i mora da plati neko ili opština i ovako nešto. Apsolutno ne bi ja rekao da ni ostavljamo tako i u tom smo razgovorili. Pa dolazi kamijan, dva kante stavi tamo, nije doneo ovde. I sad kamijan ne dođe. Ne dođe, a? Ne dođe i tamo i se vidila ko je... Van... Jes, van ovo zidi. A ima neko ko čisti? Ima neko i ovo Šaban. Ola tri puta jest čisti. Pa neću da plati niko po 2 evra. Zato sad ostane. Pa mi smo to preuzeli od prethodne vlasti koje je manje obracila pažnju. Jednostavno to se sklanjalo od odgovornosti. I samo smo čekali vreme da se malo poboljša, da bi mogli to da uradimo veoma kvalitetno, što je se do sad desilo. Postavili smo kontejnere i sada će odvoženje smeća biti uredno i više ovo što se do sada desilo neće se nikada desiti. Ja znam, uvek se da kažu pa vi ste tu, vi živite, pa vi morate. Nije to tako. Ako budemo svi platili, ću da pustim. Ne svi, kako ovima se su platili, pola su stigli. Postavite svi, nikada ime babu. Koji smete mi potrebuje? Struju, niste platili. Ja sam na babu. A kje li borate babu? Struju? A sve na babu? Ja sam s khere. Ok. Oni kad dođu sad, oni se da uključuje od njega koji su platili. Posle nema... Problem je za struju. Znači, ako ne plaća se jedno najmanje 70%, onda neće imati niko struju. Faktički je tako. Svika je šanca obješava meni za postojame kaj godi i ta odama slobeno krećenje. Se vadala i našte i više. Androkante živi se kod trojili menke. Stalno kod androkante je na džadlo život. Kad aska će bila će kaj trovi se čavir. 92 porodice koji žive na zgrade i barakama nemaju zapošljenje. 80% od njih živu od socijala. 20% od njih nemaju nikakvi primanja. Koliko možemo da zaposlimo, koje ne možemo, ne možemo, pošto zaposlenje na opštini je 70% nezaposlenih ljudi. I prema tome, koga smo mogli, negde po ovako gradskih preduzeća, po školama, svugde gde smo mogli, smo zaposlili i smo integrirali u društvo. Zorale sam sahar bar, hemako sam page, pira sa hemamare, šere si vazle.
kod kaj Hem kad ka budjene Kjelen man ta nađena va Kaske te veroj za me Kuda leske kaj na muke man dele Sam page Pira sa hema mare shere si vazde Amen sa jade mi se de kokas Muchas te le dali tu meni li amen Samo tu